y asina aki tambe usuarionan di 24 ora com. Nos tin conhuntamente cu nos Robert Thiel. Con bay cu bo? Con bay Ala? Bon bon, con bay cu bo? Ki mishi bo sta ki banda aki? Bo ta bin Cairo? Nos ta bin Cairo, wak e ambiente, nan ta conta nos cu tur djabierna bo tin un tremendo ambiente aki nan. Si, si, tur djabierna Ala, bo ta wak e publiconan ta bin, nan tin nan hendenan caba, hende ta sinta tur caminda, tur djabierna tin ambiente aki nan for di shete or te dies or. Un siman ta toca ami, un siman ta Robo Maduro, un siman ta Zongo, asina ei. Nos ku nos a ta varia un poko anto bo mester nos ta aki pa duna ambiente. Papiando di tur kos, kuantu aña Robert tin den farandula, den ambiente musikal? Den farandula 50 aña. Kon bo a kuminsá? Uf! Mi a kuminsá ku di hopi chikito ku mi a kuminsá bai lès. Mi a kaba mi muziekskol, mi basis muziekskol, muziekskol di ke men e básiko. Despues mi a studia na Cultureel Centrum. Ya, i nan mi a join banda, bo mes sa, Revolucion Latina, Sensacion del Caribe, despues mi a bai Hulanda, Los Bravos, anyhow, un basta largo. I despues ku mi a bin for Hulanda mi a bai toka na hotelnan. Mirando ku a pasa di generashon pa generashon. Nos músiko ta bin di famianan musikante, nos nos ta bin di di hendenan, mi bisabuelo tabata un di mihó tresta na Aruba, aya na Cerro Cristal, e mi famianan, mi omonan tur, di parti di mi mama tambe ta diferente di kantante i tambe i dje nan nos a keda pas'é nan, mi tata tambe ta un tremendo músiko, ke pas descanse. Mi omonan tambe, hopi di nan a muri caba, pero nan tin e orkesta den shelo ya. Si, anto e ora mi tambe a pasa esaki pa mi yu tambe. Bo pensa mi yunan, un ta tur ta toca, pero Biggie Boy ta esun cu of Jeon ta esun cu a sigui e pasonan di mi. I. By the way, cua mas bo ta gusta, Jeon o Biggie Boy? Mi ta gusta Biggie Boy mas. Dikon? Pasobra e ta canta e love songnan, no? Pero wey, papiando di tocamento, kico tur bosonan ta toca? Voorbeeld, si ami a dicidi di bin awenochi disfruta di e tremendo ambiente, ta kico, ki music mi ta scucha awenochi? Awenochi bo ta toca, bo ta bay tende wals, tumba, merengue, danza, seú, awor nos toca seú, diferente pa e publico, pasobra ta esey ta e publico djakinan cu ta gusta e sorto di music ni. Te nos toca tur cos si, no? Tur cos toca, pero esey ta e parti cu e publico ta bin p'e, parti crioyo. Mi tin basta tempo ta bini kinan tur djobièrnè anochi. E ta mi spot di mi happy hour, mi rato social tur djobièrnè. Mi no tabata hende di nightlife, pero biniendo akinan mi ta pasa hopi bon. Nos ta enjoy e anochi, nos tin un grupo chikito di amiga ku nos ta reuni kinan i nos ta komparti ku otro. E ambiente ta hopi bon i mi ta kontento ku ultimo kinanan nos ta haya hopi bishitante ku GSP ta kresiendo den e aktividat aki di e happy hour pa nos hende grandinan. Mayra ta mustra mi un hende baliadó. Mi ta balia pero mi ta balia hopi biaha mi so. Bo so? Kon kon esei por ta? Mi ta subi pista mi so. Awel mi tin basta aña ta bin kinan tambe di dia ku nan start kinan e happy hour tempo di defunto Etty Toppenberg. Nos a sigui bin tur djabièrna e uniko ora mi por bin si mi ta malo of si mi no ta na Aruba. Pero tur djabièrna mi ta kinan, steady. Kua banda ku toka, mi t'ei. Mi ta apoyá hopi Gispi Place, nan ta, ambiente ta dushi. Kinan bo ta reuní reuní ku hopi hende, bo ta konosé diferente hende i bo ta ser un amistat ku nan tambe. Kiko ta e kos ku mas Tecla ta gusta kinan? Apart di balia, pidi Tin mucho hombernan ku ta gusta balia kinan? Bo ta haya mucho homber? Bo laga, bo ta haya hende pa balia. Bo ta haya hende pa balia. I si mi no haya hende pa balia mi, mi ta balia mi so. Mi tambe ta lanta, mi ta balia gewoon mi so. Dus. Pero si mi a ripara, hopi hende muhé no ta wòri mas ku hende homber. Nan ta disidí di balia, nos ta balia nos so. Nos ta balia nos so. Si no tin pareha pa balia e momento ei, nos ta lanta balia nos so. Nos no ta wòri ku mester un pareha pa balia. Ya bo sa, kabalerosnan, si boso mester pareha, kinan tin pareha pa balia, no? Pareha pa balia. Pa balia, juist. Nos ta enjoy nos mes, nos enjoy bida, bo mes sa, bo tin ku divertí, pasa bon. Great. Tur kos bon. Un saludos pa tur esnan ku ta wak. Mi ta recomenda tur hende bin djabièrnè na Gispi Place, e ta hopi dushi, e tin bon ambiento y lo bo pasa bon y despues bo ta bisa cu lo bo bolbe bek tambe.